skoða hérna nokkra mikilvæga eiginleika sem að lograffallið hefur, náttúrulegi lograinn. Og þetta eiga að vera reglu sem að þið kannist við og rifið þá bara upp hérna. Og hérna, við ætlum aðeins að sína fram á þar gilda. Við ætlum að gera það svolítið út af því að þá erum að æfa þessi atriði sem við erum búin að vera að læra. Svona, og sjá aðeins svona hvernig svona starffræðilega röksemdafærsla er. Nú, í fyrsta lagi þá eru fjóri hlutar í þessar reglu. Og við erum með 1, 2, 3 og 4 og við þurfum að sýna að þessi hérna tvær reglur gilda. Ef við getum gert það, nú, þá fylgja þessar með í kaupbæti. Vegna þess að þetta, þessi regla hérna, hún er bara afleiðing af reglu 1 og 2 og þessi hérna, hún er afleiðing af reglu 1, maður nota hana ítrekað. Og byrjum bara kannski á því að sýna þetta. Ef að regla 1 og 2 gildir, þá gildir regla 3. Tökum bara út reglu 4, hérna ætlum að skoða þessa hérna sérstaklega, sem ln af x deilt með upsilon. Það það sama að segja ln af x sinnum 1 á móti upsilon. Og þá segir regla 1, hérna þessi hér, að það má ég skrifa sem ln af x plus ln af 1 á móti upsilon. Og ln af 1 á móti upsilon er mínus ln af upsilon. Þannig að hérna regla 2 gefa mér þetta. Þannig að regla 1 og 2 gilda, nú þá gildi líka regla 3. Og svipan hátt get ég nota þessa hérna regla ítreka til að sýna að fjórða reglan gildir. Okay. En þá þurfum líka regla 1 og 2 gilda. Og ég ætla í myndbandar að sýna reglu I, sem sagt fyrstu regluna, og röksemdafærslan fyrir reglu 2, uppbyggingin er mjög svipuð, þannig að endilega kíki í gegnum hann og sjáðu hvað geti fyllt skrefunum þar í skriflega textanum. Við byrjum á að sýna nummer 1. Ok, sönnunin er eftirfarandi hátt. Maður byrjar á að búa til fall. Ég ætla að kalla þetta fall F. Það hefur formengi tölur á bilinu 0 upp í óendanlegt og varpmengi rauntölur og upsilon á að vera einhver tala stærri en 0, þetta er sem sagt fasti. Og fallið mitt hefur þessa formúlu. F af x er jafnt og ln af x sinnum upsilon mínus ln af x. Ég bý bara til eitthvað fall. Og sjáðu, þetta er ekki bara himnum ofan, maður þarf aðeins að hugsa sig um og prjóða sig fram tilbaka. En segjum nú ég hef bara gefið ykkur þetta fall til að byrja með. Þið þurfum ekki að fá hugmyndina að því. Þá segir þið, já ok, ég er hérna með ln af x er muslun, upsilon er fasti, x er eitthvað breyta, mínus ln af x. Ég sé að þetta er different fall. Nú, af hverju veit ég þetta differentlegt? Nú, ég veit að ln af x er differentlegt, við sýndum það í síðasta myndbandi. Og ég er með tvö ln föll, þannig að þetta er klálega differentlegt fall. Nú skulum differa það. Þegar ég diffra ln af einhverju þá fæ ég einn á móti og svo samkvæmt keðjureglunni þá sinnum innra fallið diffrað. Munum að upsilon er fasti, þannig að diffra fasti sinnum x þá fæ ég bara x. Nei, fæ ég bara upsilon auðvitað, fastin. Mínus þegar ég diffra ln af x þá fæ ég einn á móti x. Þannig að sjá hvað stendur hérna, upsilon deilt með x sinnum upsilon, mínus einn á móti x. Sem sagt bara einn á móti x mínus einn á móti x. Nú það er 0. Sem við notuðum keðjureglunna til að diffra. Ok, hvaða föll eru þannig að þegar ég diffra þegar það fá ég 0? Það er bara ein tegund af föllum, það er fastafallið. Það sem afleiðan er 0 er fallið fasti. Það þýðir, þetta er fastafallið, það þýðir alveg sama hvað gildi ég setið inn fyrir x-ið, ég fæ alltaf út þennan fasta. En hvaða fasti er þetta? Nú, ég get fundið út hvaða fasti þetta er með að setja inn eitthvað eitt gildi. Af því að alveg sama hvað ég setja inn fyrir x-ið, þá ég alltaf að fá út það sama. Nú, pröfum að setja inn, já, hvað ættum við að setja? Til dæmis 1. Fallið mitt skilgreint hérna, sendur ln af upsilon mínus ln af x. Sett x var 1, setja 1 inn, og ln af 1 með 0, þannig eftir sendur bara ln af upsilon. Þannig að úr því að
þegar ég set einninn, þá fæ ég út ellefu nauðslón og ég veit ég með fasta fallið og þá hlýtur alveg saman hvað ég set inn og hlýt ég að fá út augslón. Þess vegna get ég skipt inn að þessum fasta út fyrir ellefu augslón. Ok, þannig að fallið mitt, f af x, sem er ellefu af x augslón mínus ellefu af x, er alltaf eftir ellefu augslón. Sjáðu, þetta gildir fyrir all x sem er stærri en 0, fallið mitt skilgreint f var skilgreint fyrir x stærri en 0 og þetta var algjörlega óháði hvað upslón er í röksemdafærslunni þannig að við erum komið með hérna að ellefu af x sem er upslón er eftir ellefu af x pluss ellefu af upslón svo ég legg ellefu af x við báða megin og þetta gildir fyrir all x stærri en 0 og all upslón stærri en 0 þá erum við búin að sýna þessa reglu. Nú til að sýna reglu nr. 2 þá gerum við mjög svipaða hlut. Við búum til fall og við förum í gegnum svipaða röksemdafærslu. Endilega pröfum við að sjá hvort þið getið fylgt þeirri röksemdafærslu. En segjum þetta gott.